တ်တရစီပြီးတော့မှတရားဟောစရာကိုဒီကနေ့ကြောက်လန့်အောင်ဒီကနေ့အာခြောက်လန့်ခဲ့တယ်ဒီမှာဆလဤစွာဟိလလေပထင်းနီဒီကဟဲချင်းငယ်မမတူတော်လည်းပဲကျွန်တော်ဟာတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ဟာဘယင်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဖျားဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကိုအမှန်တကယ်သိရှိတော်သူဖြစ်တယ်အင်မိုက်တန်ငမ်လုံးဝဒီတိကဟချင်းငယ်မမအဖေရာကမာတကယ်တကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကိုအနိုင်မယူနိုင်ဘူးဆိုတာသိတယ်ဟာလေလုယာHallelujah. Eng mai na ngam lo ni ti ka khachiang ani. Abe ya ga ma di ka ni anai ma yu nai mu phit de. Ti chuan chuan doi boy chung a chuan i suak khristam ming kalam ta ni. Ari myu thami ga pa ma let tin pi do ma takhi yesu khrist do ye nama go di ka ni chano pyo khe ba de. Na sat ta ke na hla wa tal boy ta. Emtan an o de emtan chao lan ne a the ma shi de na su ga no emtan tong lout twa de.อิสวาคริสต์อ่ะเห็นทิลดีเทนะยิลอมนะโอลอมนะเซเมมาเยชูคริสต์มาอ๋อโอปวยนะไม่ลักษณะหาจีมาสอติชื่อนี่ล่ะกูจรเราတွေ့ရတယ်จุมิซาจุดอันโดยจุดติตบสกินอมตะหาล่ะทุนี่ญามาเบเอ้อดิซ้องปิゅเดเอ้อดินัสซูซวยเดเอ้อดิอมิวตะมีกะจัมมายีเนาะก้าวล่ะบาเดโดยล่ะผัวนะซ้องซ้องปอเพลสักเวกะเนียเอ้อดินัสซูกะฉ่องหนองทาเดอะยาอาลองกะนี่ปิโดมาติกะนี่ลุ่มหยอกชิงอขွင့်กูเลยยะแก่บาเดกุมซ้องนี่จวงโดยนาติผวยตอนเนี่ยปอง20จอติกะนี่นัสซูกะนี่ปิโดมาติกะนี่ญินปาเนษเสร็จเดอมิวตะมีผิดเดจุมิซอนจุนีสวจวนอเพลสักตานเนี่ยသူနိညာမှာပဲတခိယေရှုခရစ်တော်ကသူချောင်းနှောင်ထားတဲ့အရာကိုဒီကနေ့ဖြေလွတ်ခဲ့တယ်။အတူကချွတ်အပစလခလုံးလူတုခေ။သူမနဲ့မှာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့သူ့ရဲ့အမျိုးသားဟာအမတန်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာပြီးတော့မှအိန္ဒိယချင်းဝိုင်းစုံနီဘာမိုင်းချင်းဇာဗေငေနင်ကဟဲလိုတမ်ခုမိုင်။အဲ့ဒီအမျိုးသားကဒီကနေ့အိန္ဒိယနဲ့ဆိုတော့အိန္ဒိယရူပီတိန်20ကျော်။သူ့ချိုလေခါဟင်းတော်မှာလုံးချစိနာမီရံပေခီတူမနီ။စာအိမ်နဲ့ဒီကနေ့အဲ့ဒီရူပီ30ကျော်ယူလာပြီးတော့မှဒီဆရာကိုလာပြီးတော့မှဒီကနေ့လက်ဆောင်အနေနဲ့ပေးဖို့ရှာတွေ့လာခဲ့ပါတယ်အနုပွေတော်ရဖယ်အနီအလောမဝါရင်ပိုစတမ်တက်မီရံပေကတူမနီသူရအမျိုးသမီးအပေါ်မှာပြုတ်တဲ့အမှုအရာအတွေ့ဒီကနေ့ဂျေဇုတင်တဲ့အနေနဲ့ဒီကနေ့ငွေကြီးအပြည့်ပြည့်လက်ချီမြောက်ဖူးစရာအတွက်ဒီကနေ့လာခဲ့တာဖြစ်တယ်ပိုစတူလုံးချက်တော့မလုံးဝနေဒီကနေ့ငွေမလူချင်တဲ့သူမရှိပါဘူးဒီမှာဆက်လက်ငိုက်တူတာတို့တော့ကျွန်တော်စဉ်းစားခဲ့တယ်ဟဲ့ပွိဆိုင်ကလာနေချောင်းဒီငွေကိုကျွန်တော်ယူလိုက်လို့ရှိရင်ဘုဒ္ဓစ်ပွိထီယမ်တပေါအန်တုံတိုင်းတော့ဒီပွိဆိုင်ပထီလာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ထဲမှာလည်းဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီဆရာတွေကိုကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဆုတောင်းခိုင်းတော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ငွေတွေကျွန်တော်တို့ပေးကြပါတယ်စာခေါ်တော့ပွိထီယမ်ဆောင်ဆောင်တဲ့အန်တုံတိုင်းတော့ချောင်းပွိဆိုင်မထော်လို့မွန်ပထီနာနေဒီကနေ့ဘာသာတရားတိုင်းမှာဒီကနေ့သူတို့ရဲ့ဘာသာခေါင်းဆောင်ကနေပြီးတော့မဆုတောင်းပြီးတော့မယ်ဆိုရင်ငွေကြီးဒီကနေ့လက်ခံရရှိကြပါတယ်ဒီမှာဆလေးဆူခရစ်တာချူတိုးတော်လည်းပဲတခိယေရှုခရစ်တော်ကတော့ထော်လုံးကန်ပေးဖောင်နေမြလိုဝင်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အလူပေးခြင်းအပြစ်မဟုတ်ပဲနဲ့ပိစာကန်ပေးဖောင်နေမြလိုဝင်ဒီကနေ့အလူပေးခြင်းအပြစ်မဟုတ်ပဲနဲ့အမိတချာထော်နေမြတဲ့တမ်းတူနေအလကအခါမဲ့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုကြားမာခြင်းအခွင့်ကိုပေးတော်ဖရားဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်သူပိစာစုကလာတူတလောဝါသူငွေကိုကျွန်တော်မယူခဲ့ပါဘူးဘုဒ္ဓစ်ပွီတီယမ်ကန်နီဖဲလိုဒီကနေ့တခြားသောဘာသာလူကျွန်တော်တို့မဟုတ်ပါဘူးကိုဗစ်စာခွတန်ကောင်ဟိကန်နီဖဲလိုတခြားသောဘာသာတရားကဲသူကျွန်တော်တို့မဟုတ်ပါဘူးကန်ပတ်ထီယန်ချူပောင်ဟိနီယာကျွန်တော်တို့ကုကွေတဲ့ဖယားဟာဒီကနေ့တာအဖဆက်ဆံတယ်လို့မျိုးပဲအဖေကဲသူဖြစ်တယ်ဟဲလိုက်နိုးပောင်ဟိကဖပါလီတာဆေဒီယာကလေးသားလေးဟာကျွန်တော်သားဆိုပါစို့အဒမ်လုံနဲ့ဆလုတူကအာချီမဆောသူဒါနီမကောင်းဖြစ်တယ်ပွိစာမင်ပေကဝန်ချဝဲကောတူရကနေလို့ဒီကနေ့ငွေချီကျွန်တော်တို့ကိုပေးတဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှဒီကလေးကိုကျွန်တော်ဒါကြည့်ရှုဖို့ပြုစုဖို့မဟုတ်ပါဘူးကဖာအနီဝါကြီးထိတော့ကချောတော့နေကျွန်တော်သားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီကနေ့အစွမ်းကုန်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကြိုးစားရမှာဖြစ်တယ်ဤဆွေကန်ဆာဗိုက်ပါအနီယာယေရှုခရစ်တော်ဟာလူတိုင်းအတွက်ဖာခင်ဖြစ်တယ်ကန်ဆာဗိုက်ပါချေချောမှာဟိနီယာကျွန်တော်တို့အားလုံးအတွက်ဖယားဆိုတာသူပဲဖြစ်တယ်ကန်ဆယ်ဝန်နိဗေလောပမ်မလ်ဘင်းဆိုမတော်ကျွန်တော်တို့အချင်းကောင်းလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းချီးပေးခြင်းသောဖယားဖြစ်တယ်အင်းမပဝေလောမလားပထင်းချွတ်အချင်းဒီထဲတော့မူတည်ချက်တော့နေဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဘာမှသူ့ကိုကျွန်တော်တို့မပေးရင်လည်းပဲသူ့ရဲ့နမိတ်လက္ခဏာတော်ကိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့စေခြင်းတာဖြစ်တယ်သူ ਈ ဆိုချန်ချင်းသူစနေဟင်္ဂဟိလ်တို့ချုံနေသူယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အကြောင်းကိုဒီကနေ့ညမှာကျွန်တော်ဟောပြောဝင်ကတက်တည်ခံခြင်းတာဖြစ်တယ်
ตัวยิสุสโลปมเวตุรินกะสมดูเชวาตัวยิสุคริสต์ดอกูจโนรุยงจิเลกันพุชาตัวจโนเผ่ขอชินเนเฮโนปังเฮนเอ็งมามินตีสักเทโลเดตุงเอกะจโนกูบามามะลุบไปไหนมาบุนิมาสิลาปากะเนวางิกะมังไหเนตุโดจโนฮาอตุอภิพิเตตัวจอมลุตุกูเอมะตันชิเต ပထရန်ပိုင်းခီလီတီစက်ဝါကတီလုံတူမီနီနေချွန်းဤပထရန်ကတိကလောနေမိုင်ကျွန်တော်တို့ဖယားဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဘေးကချင်းအပြစ်တူကိုပျော်ရွှင်စေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဖယားဆစ်မန်တော့ဖယားလားဆိုတာကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်ပထရန်တိတက်ချွန်းဆစ်မန်တော့ဖယားကတော့အစီအမ်တကနေဝါငင်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုဖန်ဆင်းတဲ့သူဖြစ်တဲ့ဖန်ဆင်းတော့အရှင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ အဖာတကနေဝါငင်သူရဲ့သားသမီးတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ထိုလုံးကထော်ဖောင်ပေါ်နေလို့ဝင်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပေးလို့ချင်းမဟုတ်ပဲနဲ့ဂန်ပါအနေဝါငင်ဒီကနေ့အဖေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလ်မင်းဆောမတူအောငကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းချီးပေးခြင်းတော့ဘုရားဖြစ်တယ်မင်းတီတော်မတူဖို့ကနေကျွန်တော်တို့ကိုကြားမှချင်းအခွင့်ကိုပေးခြင်းနဲ့သူရဲ့ဆွတ်စလုံးခေတ်တူရင်းစံကငင်တူချုံနဲ့သူရဲ
င်းလှောက်ရှားတဲ့ဖယားဆိုရင်ကိုဗစ်ဒေါက်တာတောင်ကျုံနေတော့နေဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒါကိုဗစ်ဒေါက်တာတောင်ကျုံနေတော့နေကျွန်တော်တို့လောကရဲ့စီးပညာเนาะကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်ကဲ့သို့ပဲဖြစ်မှာဖြစ်တယ်ဤဆိုချက်ကန်ဆာဗိုင်ပါနေယေရှုဟာကျွန်တော်တို့လူသားအားလုံးအတွက်အဖဖြစ်တယ်ဤဆိုနာမငိုက်ချက်ယေရှုကတင်ကိုချစ်တယ်ဤဆိုနာမငိုက်ချက်ယေရှုကတင်ကိုချစ်တယ်အမိုင်လာခေလောနီပေါ်နမငိုက်ချက်သူကိုတိတ်တိတ်ဖြစ်စေမတိတ်တိတ်ဖြစ်စေယေရှုကတော့တင့်ကိုချင့်နေတယ်အမိုင်လာပုံလုံးဝဒီပေါ်မှာမငိုက်ချက်သူကိုလက်ခံတိဖြစ်စေလက်မခံတိဖြစ်စေတိတ်ကိုယေရှုကချင့်နေတယ်ခါအန်ဒိုကန်တဖယ်စက်တဲ့ခါခရစ်စတီယန်လည်းနေလို့အဲ့ဒီသူကြားမှာချင်းအခွက်ပေးလိုက်တယ်ဒီပေါင်း20ချောင်းခံစားရတယ်အဲ့ဒီနတ်ဆွဆွဲတဲ့မြို့သမီးဟာမယုံကြည်သူဖြစ်တယ်ကျင်းခတ်ပေါ်မင်းတယ်လို့တချက်တော့မှကျွန်တော်ကမပေးပါဘူးမစစ်လလပါချုပ်ပထျန်အန်ပါနေဝါရင်လလပါချုပ်ထီတီစကတူထောင်းနေယေရှုခရစ်တော်ဖယားဟာသူ့ရဲ့အဖေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒီဖယားကသူ့သူတွေကိုဒီကနေ့ခြေမသောနမိတ်လက္ခဏာကိုပြုချင်တာဖြစ်တယ်သူပထျန်ထစ်တချန်ချင်းသူခိလ်ချုပ်ကတူနေသူစစ်မသောဖယားအကြောင်းကိုကျွန်တော်ဒီကနေ့ညမှာပြောချင်ပါတယ်ဟဲလိုက်ဘိုင်ဘယ်ချောင်းဟိအမိုးကတိယအရောပွေကတိပုကဟဲလိုက်ဘိုင်ဘယ်ချောင်းဟိဒီကျမ်းစာကအကြောင်းအရာဟာအမတန်မှလှပါတယ်အမတန်မှလည်းကောင်းတဲ့ကျမ်းပိုက်ဖြစ်တယ်ဘိုင်ဘယ်လည်းနေဖက်လို့မေးတဲ့အင်းနေဟူလာပေါ်နကိနေလို့အင်းဖဲငါကျွန်တော်တို့မင်းတီကရင်းငါကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာမရှိတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီကျမ်းပိုက်ကိုကျွန်တော်တို့တေချာလေဖတ်ရှုပြီးတော့မှနားထောင်ပေးပါဒီကျမ်းဘိုင်ဘယ်လာကျွန်နေကြီးကဒီလိုကျမ်းစာထဲမှာပေါ်ပြပါတယ်ပထရင်ကိုဗီလာမငိုင်းအမ်အမအတင်းဖယားတခင်ဒီသားဖယားတခင်ဤသားတော်ကိုယုံကြည်တော်သူအပေါင်းတို့ဒီပျက်စီးခြင်းတို့မရောက်ဘူးလို့သူဒီကျွန်းလဖပမလေးချွန်းပေးအပျက်စီးခြင်းတို့မရောက်ထာဝရအသက်ကိုရစေခြင်းကဖယားတခင်ဒီမိမိတပါးရီတော်သားတော်ကိုအမစတူပေါအရင်းကပြန်ကန်ပေါ်ရလောသွန်တော်မူသည့်တိုင်အောင်စတူနုနာနေထေဆောင်တော်ရင်လောကီသားတော်ကိုချစ်တော်မူတယ်သီလပခဆိုင်ရောလ်တူရင်ငင်းစောကတော်ဆိုင်ရောလ်တူရကတော်ဆွေရောလ်ဆွေဟုတ်တော့โอเคအာကျွန်တော်တို့အထူးတကွာတာဆွေနွေးမဲ့အချောင်းအရာတစ်ခုကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အရင်းအပြင်းတိဆွေဟုတ်တယ်ဆိုကတော့နေတောင်းနေမယ်ယုံကြည်တော်သူအပေါင်းတို့ဆိုတဲ့အရာမှာကျွန်တော်အနေငယ်ဆွေနွေးချင်ပါတယ်ဩနမကဆွေမေအရင်းအပြင်းတိခပိခတ်ဆွေဟုတ်လေကဆွေတိဩဆွေတိရောကျွန်တော်တို့အားလုံးအထူးတကွာကျွန်တော်တို့ဒါဟိုကျွန်တော်နောက်မှာနော်ရွတ်စုပေးပါနော်ယုံကြည်တော်သူအပေါင်းတို့ဘခလေလေနောက်တစ်ချက်ယုံကြည်တော်သူအပေါင်းတို့အမရင်းလို့တူတဲ့ပေါ်မလဆုံတို့ဒီကဆွေတော်သူကမယုံကြည်သေးတဲ့သူတွေကိုလည်းကောင်းချီးပေးခြင်းတော်ဖယားဆိုတာခုနကျွန်တော်ပြောပြီးဖြစ်တယ်အထွေလို့တဲ့ပေါ်မလဆုံတို့ထုံးဒီကဆွေစုံချစ်အားသူစကားကိုနားမထောင်တဲ့သူကလည်းသူကောင်းချီးပေးခြင်းတယ်ဆိုတာခုနကျွန်တော်ပြောပြီးin for the po aswal da le ka choin pek lo phang ai lo kha chano ro ta tamir le degree su de ta tamir su yin le chano ro thami ma chwi be ma ni ba u in thu noi lo ponan ko sik lo lo pon di su le ma ni hain ti lo kha chano ro saka na ma thong lo mi ba saka na ma thong ne twa chano ta tamir ko degree nga ni ya su da be su pi lo chano ro thami a ngat ma tha ba bu swal ti de u chung kha in call chan chan tin kha degree e ma ta su do le be no chano ro pyu shu ya da be degree pyu su pyu thong ya da be phit de
fil tong je thoi tong je ten di thi lai den tol thau se la ni ha chano ru saka na thau ma me ba saka ko na thau ma su pi lo ma chano ru chwe ba de a chan chi nu le pa nu le nu le pa te ni wang ni a chao yin ga ro ba ma mo bo a ra ga tu ye a phe mi ha chano ru phit ni lo hey patient tik tak mi sia chu ni ya a ra ga phaya sit man do phaya ye tabo taba wa phit de thil kan ti sak wang ni lo win chano ru ta khu khu lou pi de a twa chao mo ho pe ne ama su kan min siap tu ani awagi miden kol chen ne tu phaya chano ru ku phansin de phaya phit de twa chao mlo tu ye phansin kan lu ku tu ga digari chi shu da phit de pyu su da phit de hela karon chen lan ta ga phai ka chuan aku na chano ru pha ja do re chan phai ma ama rin tu te tan thai chuan tu ku yong chi ye ta ta me ru ye po ma ama pom tu te tan thai chuan tu ku yong chi lek khan ne tu ri ye po ma a thoi tu te tan thai chuan tu sa ga ku na thong do tu ri ye po ma pa chia ni a chil ti the na lan ti ri avan chok don tak e mo pa ya ga chi ma do na mai lek khan ku blaw thi chi su pyu chin ma le su ra chano ru sin sa lo ya de a thoi lo po ma le so ma ne tu sa ga ku na ma thong ne tu ku le tu ga kaung chi pi de a toy page ma lovan som na sadon tak em saka na thong ne tu som blau thi kaung chi pe chi ma le ama ring tu te chu ma lovan som na sadon tak em tu ku yong chi ne tu ri ku di ka ni chi ma so di ka ni kaung chi mingla a phi di ka ni cha pe ma phet de myanmar ra ma khin na thon na sa tak kan mu hi mi so ra ma pe ka soi chong le chi na myanmar nai nga ma chan lo chi ma do phaya ta kin ye na mai lakkhana pyu de a mu ya ri ku di ka ni mi so ra ma le chain pha mya so chan lo ho pyo wi nga tet te khan ma ne thum kha chu hal kha rong bo ning kan ka la tani jar lo chano di ha kha chin pin ne ha kha myo ma da amu lo saw phu sha twa chano twa khe ba de mai che pakat phar hi kan ni khom na ron telvene di ga ni er di chano ru wa pyu gu kwe de niya ma di ga ni nu na swe de di ga ni chano ru na le au su nu na su la ka a yi pya yo ga bo no di ga ni swe de du amyu tami ta yaw er di phaya chao the ko la ba de phar so rap kha em em ma ya er di nu na yo ga so ra ka em ta ma chao sia kaung ne मिजोरम आइ सम फार मुतु अनम तोलोवा दिगनी चरोरु मिजोरम मारो दिगनी नुना स्वेरे तु नुना स्वेरे योगा चरोरु मतुशि यारो बाबू मसे हलखा ग सम फार रलोलो मने दिगनी चेपी ने हागा म्यु मारो एरी नुना स्वेरे योगा तेरी चरोरु तुशि याबाती दे फार सु कोविड अंगदे उगा दे खोइलो तुरने दिगनी नुना योगा सुरा ग कोविड योगा लो बे तुठी लो मयाओ खोई चोन फार का इन खाई चोन थे ने दिगनी ए दी नुना स्वेरे लुगु चरो रु तो आठे ये ए दी योगा चरो रु कुसे माप चेते अ माय सोंग सोंग पे फारा वार फिक तो ए दी म्यान्ना तकुं लों ले ए दी नुना स्वेरे योगा चाऊ प्यू पा प्यू यो कुं लों पिने भी पिते तना खा नहीं खा आये लो माय फार फिक तो ने तना खा नहीं जा रो मलुबु रे म्यान्ना का कुं लों प्यू नी a phara kho ngai thak em em mi si nga pokhan om phal sa kan ni lo ne em ta ta na sia kaung ne a ri myu tami ka lu cha de ma raw ma di ka ni ma tha ye bu phit de ma ni ye bu phit de i swa nei taw tu ne yesu khrit taw ko pai san pe da tu phit de tu a a ma la nei lo po la pan ma la som tu ne chuan a ri ta ke yesu khrit taw ko ma pai san ne tu ri ko raw ma phaya ka kaung chi pe chin ne su yin kan sai ruang taw kho a ring tu a ring a piang ki chu mal som ma tu a जगने योजी डे तुरी को पुलों डॉबा प्यार का काउंट जी पेचे मार दे कोई लोग तोरा नहीं हाँ फार्चू नूना योगा सूरा का टूटी लो काइंट काइंट वेलु में या बाबू अलुचुंग आचुंग कुत्ता हट्टा तू ए गांव बामा चनो लेट इन बिरो मा ललित स्वा क्रिस्टा में गिन इ फार्चुंग जंग ही लोरे विग्रो से कतिया ताकि चोपले सिरे अमाये फार जोंग जोंग सो अरन रेवेका चेचे सोदलो एडी म्यानमा स्वेनि रे एडी नोना योगा लक्षणा हा दिगने ब्याक्वे तोरे कोविल डॉक्टर दिनन ती दम थैलो छु लोगा सियावेनी गा दिगने जामा ओ ब्याकिन ओन गुता मबे नाइन दे थु म्यू तमी गो अमा रिंग टू दे चोआ जों पाची दा थिल्टी थैना लन ती थ्रेन ने तोगु योंचि रे ता तमी रे फोमा भया तकिन गा जेमा दो नमे लक्षणा गु प्युडा फिते जने ईशु रिंग टू लौनी रो दिन का सोंदों छ यने न्या मा तके ईशु क्रिस्टो को योंचि लखन दो तो फिबा लो चनो फैखो मा फिते
Myanmar kan unau te yan isun rin lo ka lawa wangin voi tam tak ka lo kal to ka ti kha Myanmar nai nga ma chano ru ye ngi ku maung na ma ri Myanmar pi ma shi de tu ri kae tin chi ma ya ma so lo Yesu Christ taw ku ma pai sai nai ma so lo ma pai sai ya ma so lo Myanmar pi ku chai ba mya so chano twa yauk pi lo ma tia ho khe ba de ka kal to da kho ho ka khilang chao chano yauk pu de chi ywa ri myo di chano pyo pya me tong phi la ka kal to Jauh bila le jauh buat le, miao la kekal tua, miao la le jauh kebar le, halka falam dek kekal tua, halka falam, miao ne, titi mak kekal tua, titi, jauh kebar le, hai mual la, hai mual, jiawa, dek ni jero tiu caw, ringkun la, dek janggong, feng lai feng puisan miao kekal dek tu satrom te, dek ni tahan miao ne jago bau miao soal le jono jauh kebar le. Nang mandi ai pon ka sin kwal tam to mai thain ni. Di ma shi de tu ri tat daw ma chano ga chain pha mya so chano da khyi twa phu da le phit nai ne. Ka lom em em ma chu san ni na hian. Di ga ni nya ma chano em tan wan myauk da ga ro. Ka ron kal ngai lo ilon kal so khi ka lom ma. Chano la sia ma lu be ne. Chano ru di di ko yauk la lo phit de. Nang di mi so ro mi ron kal chun di so chan chin ni kan khin lo thai lo chou ne. Di ma yauk shi la cha de tu ri ga mi so ra nai ngang pi ne ko chano ru yauk la de kha ma. Dakke Yesu Kristo ya chang ko ma pyo bae ne chano ru mani nai ma bu ama ring lo tu ne bo thil ti sakatwa to ko ma yong chi de tu ri po ma raw ma de ka ni namai lakana ko pyo chin do phaya phit de ama ring tu de a chana thil ti the na na sat tak ti na tu che na ne to ko yong chi de tu po ma su yin mya so do namai lakana Yesu Kristo mi gin salen na lo khang lo sa Yesu Kristo so mi gin lo myauk chin kwan ko ya ba tu ei so mi gin salen na lo khang lo sa Yesu Kristo na ma sto ei so mi gin salen na lo khang lo sa Tuai suami ke selenda lo keng lo se. Biao ken chen kuan ya ba se. Stua. I suami ke selenda lo keng lo se. Yesu Kristo ye nama ro mian na biao ken te ta. Ama ti buai tu I su Kristo mi ke lo chuak lo se. To gu nao xia pei ni de tu. Ti ga ni Yesu Kristo nama na. Ama ti buai tu I suami ke lo chuak lo se. Yesu Kristo nama na chuan miao ba se. A ko chuang a ta lao su li tu na I suami ke lo chuak lo. To gu nai san ni de yo ga. Tuai suami ke. Ti ga ni a mian chuan tua ba se. Tu dai suami ke lo chuak lo. Yesu Kristo nama na thwa ba. I suami ke ko chuka thara so le lo chak lo. Yesu Kristo nama na thwa ba. I su Kristo begin. Yesu Kristo nama na. Ama ti puai tu song song he. Tu ku nai sat de tu. Ko pui thia me lo hlan to che a. De ga ni chano ru. A tong tai sak to che a. De ga ni chano ba da kho so nya. Chu phu de song song cho. De ga ni chi nau tha de ya. I su ke phe la. Stop. Yesu Kristo nama na. Kalau tidak melayu cuma kong cilok se. Tapi kalau wujud lo. Kalau tidak melayu cuma kong cilok se. Kong cipi basi. Lusan lendo le. Lomiao siapa yang gopai basi. Lusan lendo le. Lomiao basi. Tuna lusan lendo. Lomiao basi. Tuna lusan lendo. Lomiao basi. Tuna isu mungkin lusan lendo. Yesu Kristo nama nama lomiao basi. Isu lendo ni tuna isu Kristus mungkin. Yesu mungkin. Yesu nama nama nai. Tuna hiala fain. Alo. Isu lendo. Lomnya wasi. Dua. Dua isu apa begin? Oh, isu apa begin? Lomnya wasi. Amin. Lalu pasti fakir nomor saya ini salah. Yang ke kau cipi wasi. Isu apa begin ini salah ini. Atau matu guna seni dan nasu. Di kene Yesu Kristo yang nama romnya naik. Di kene nintau cingkai apa de? Amin. Lalu pasti fakir nomor saya. Pihak yang nama Robo Ciba se. Isalene, isalene. Isu apa begin? Isu apa begin? Isu apa begin? Minat dole. Isu apa begin? Isu apa begin? Tuna niang. Tuna niang. Komposu. ช่วยมึงเป็นพัทยาเมียลชนผู้มิ้นฟังเจ้าเสือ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 ปัทยาเมียลชนฟังเจ้าเสือบ้ามาเจ้าเสือไม่ชีพผิดเด้อเนาะบ้ามาเจ้าเสือไม่ชีพบุดีกันได้พยานไม่เล็กขนาดจุดมิ้นตัวยามาผิดเด้อ
ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကားကိုတေချာနားထောင်ပါဇနီမီဒီကနေ့ညဟာအပွင့်မတော်တက်ဆက်ချက်တာအမတာယေကြီးတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဦးလာတို့ကရွန်ဆွေဟီဣစွာတီကဆွေဟီအတကနီတီကဆွေခါအင်ချင်းတော့ဒီကနေ့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ယေရှုဆိုတာအမန်တကယ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာသင်တို့ဒါကျွန်တော်တို့သိပါသလား ဣစွာဇလလေပချင်းလေယေရှုဝါဘယင်ဖြစ်တယ်ဖယားဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာအမရင်းတူနိမြလောက်တဲ့ပေါ်ချီလ်တီတဲ့မှုတီရတော်ဝါတောကမယုံကြည်တဲ့သားသမီးတို့ကလည်းနမိတ်လက္ခဏာကိုမြင်တွေ့စေခြင်းတော့ဘုရားဖြစ်တယ်အမရင်းတော်တူဝါတဲ့ဖေးချွန်တောကိုယုံကြည်တဲ့သားသမီးအပေါ်မှာဆိုရင်အချီလ်တီတဲ့နန်းဆက်လေဆုံးမှုတီရတော်နေဂျီမာတော့နမိတ်လက္ခဏာကိုပူပြီးတော့မှဒီကနေ့မြင်တွေ့စေခြင်း
jin lekhan do tu phe phu alu nga di ka ni phai kho ma phit de a chu nga thuang za de ri po nai no ma ni di ka khia di ka ni chano ru di ho khan de ma thai ne tu ri lu be bo no a pye ma le mya swa di ka ni na thong ni da tui ya ba de ti vie lo en tu de pon man som nan chang ni chuan he lai lo kheng de pe chuan a pye ma som nan chang nge nge do na di ka ni tv ga ni chi shu ni de tu ri daw ma di ka ni chano ru kao ji khan za ya de so yin ဒီအထီးထိန်နေရာကိုရောက်လာတဲ့သူတွေကပို့လို့တောင်မှကောင်းချီးခံစားရအောင်မှာဖြစ်တယ်။ဟဲသူပိမောတက်တော့တိတ်ကဆွေတော်နဲ့ဒီအမတာမအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာဒီကနေ့လူသူရှင်းလေးကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ဘာထင်းစုဘာနာအောင်မဖယားဟာကောင်းကင်မှာရှိပါတယ်။အင်ဘာကင်းရဲ့ခိုးဝဲလက်ရှိအောင်တီလုံးရဲ့တောင်းအောင်။ဘာချောက်ဤကဘာကြီးကိုသူဖန်ဆင်းတာလဲဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဖို့တလား။ဘာနာအော
Vana van tirko tamtaka noma. Kauke ma kauke intama miyazwa shibare. Ega tinge kovere siyam kher. Bajau il loga kutu pansin ke yarale. He kovere siyatela le ramhuwa ite kovere turda siyam loba. Digani ika ba jigu, digani saramana, digani anna yubiro ma nausha naine atuwe digani chanodu. Dika ba jigu pansin ke ramhu babu. Munda kinga chamaro. Ticha nata biba. Pachini kovere siyam na chanchu. Payaga iloga ika bago pansin yare achaw yinha. Mihing. Miruri. Nang male keima. Tene achano. Mihing ten nuam titaka kanom na turin he kovere misiam sakane. Loga masira luriga ika baji ma digani. Kaumunzo pioshinzo wamyao suwane digani ni tay naipu alunga pansin kera pite. Mimasira tunay chan nuamin tilo tika kya kovere. Toto lebe tika baji ma yakua chay macharonu. มาเปียบชื่นနိုင်တော့ဘူးဖြစ်တယ်ရံပွားရဲ့ဘာကင်းမီဆောရမှာတမ်တကီရုံကလာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒါနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေမျိုးမျိုးကြောင့်ဒီနေရာကိုကျွန်တော်တို့ရောက်ရှိလာခဲ့ရခြင်းဖြစ်တယ်ချုံကွာကင်းနဲ့ချန်တရမိသားစုဝင်နေတယောက်နဲ့တယောက်ဒီကနေ့ဝေးကွာခဲ့ရတယ်နတ်နတ်တန်ကန်မငိုက်တဲ့တူလာအတီနာမေးပုကဒီကနေ့ယောဂမျိုးမျိုးသောယောဂါတွေကကျွန်
Bajiha, Pioshun Zaya Makao, Malas, Upira Macharo, Sinza Gao, Sinza, Nima Pide. But here to Vana Oma. Payaha Kauki Mashibare. But here in Covellasium, Tantu. Payaga, Iloga, Igabago, Pansayari, a Chow Yingaro. The Hindan Wam, the Takagan on the Turin, he covered little Pansium Sakari. Luri Loga, my Pioshun, one Yaswan, Nina, I onlo, Payaga, Igabajigo, Pansinka Pide. Bible Ganen to one. จรตบาจันสาวุจีเดคามาปะจีนคอเวลอสยัมคันพยากะอีกบาจีกุพันซีเนคามานัตนะปะคัตมายินมุนะจังโลวาคอเวลาเบอนายอกากามันนียาไม่อยู่แก่บาบุสวนละเรงเรงอมโลวาเบอปิตยามะไม่ใช่บาบุอินโดนะอมโลวาไตปวยดิเสปวยดิไม่ใช่บาบุกันสารอมโลดิกะนี้กินซายอกาสุราเลไม่ใช่บาบุไอ้ซายดิโพซิทีฟอมโล จรรุไอ้ใจวิโยคะสุดาเลยจรรุไม่ใช่บาบุปัจฉินิโคเวลสยามคันพยากะอีโลกะกุผ่านซินเนี่ยคามาฉาอะเตเมมะเนอะลุงก้าวไปอีสุบิรมาเปาะแก่บาเดตูนะนัตตะเลหรสนะคันโตเมเตปะคัดมาอมลุตีนานิชูเอริยะจาวยิงกะบาเลสุยจรรุอะคุกันซานิยาเดโยคะริอะแคแคริดอกคะริเวทนาริสุรากะผ่านซินเนี่ยเฉยมาไม่ใช่บูสุราจรรุมีนตุยยาเลดิมาศิลปะเทียนทิวตุมชู ดาวิเมพยาเยอาลูโดกาปาเลสุยิง
tu pasine luri ga tu saka ko na thau pu ji de pathian chu fa la o ma phaya di gao ke ma shi de khovela mi khing de min da lo ka ma luri ko tha ba de ti chuan de khing chuan pathian thu oi tor ne lo ka ma shi de luri ga gao ke ma shi do phaya ye saka ko na thau pu ji de ti chuan de khing de gal lang chuan khovela pathian ro ma thing don ne ar adlo ta so chan ro phaya to pyu de luri a phi lo ka ma phaya ta ke nai ngan do ti thau la ma phit de ti chuan de khing de pathian thu noi chuan lo ka luri ga phaya ye saka ko na thau ne kha ma khovela khan pathian ni ro wa rel thai don ne ye ka ba ji lo ka chan te sin ni thai ne ka ba ji te ma phi ai phaya ga au su nai ma phit de chuwa so bible chuan pathian thu noi thur ni ti min hela ne ari twa cham lo tama jian sa ga blu pyo de le su yin phaya ta ke ye saka ko na thau ba su pi ro ma pyo kha la phit de di ma sel mi king chuan pathian thu ni lo win da bi me chan ro lu ri ga phaya mo ho be ne se ta na thu noi ta so ga ti ka ni sa ra ma na ye saka ko na thau kha de he se ta na le ma ni he da sa ra ma na poun da ran saung bo no u pa ma bo pathian thu noi thur ni la khan phaya saka ko na thong ya ma phit de a poi ru tu mi khing kan set na thun oi da so ga ni phaya saka ko na thong ya me sa lu ri ga sa tan ye saka ko na thong phe da phit de bible la chu set na chu tama chan sa de ma byo de poun sa ya ti ka ni sa ra mana ha ti che tur de ti ka ni pya si phu ya ti rum tur de ti ka ni ta phet phu ya ti poi tu lo de chu na lo kan lo ba ti ya ti ka ni chu no ru ku ဘလို့ပြောလဲတောက်ခါမျိုးမျိုးဖေးဖို့ရှာတွေ့ဒီကနေ့လာတာဖြစ်တယ်မဆေဤဆွတ်ချမင်းတီတမ်းတူရင်းတော့ခလချင်းလားဒါပေမဲ့တကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကတော့ကျွန်တော်တို့တွေကိုတက်တာပြောင်းကင်းဖို့အတွက်ဒီကနေ့လာတာဖြစ်တယ်ဒီမဆေလမခင်ကျွန်ဤဆွေကန်တူလာပါဒါပေမဲ့လူတွေကယေရှုကိုကျွန်တော်တို့ကလူမရှိကြဘူးဆွတ်ထွေးကတော့ဤဆဲကနေဒီကနေ့အပြစ်တရားရဲ့စကားကိုပဲကျွန်တော်တို့နားထောင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်မိဆောင်ဆောင်ရဲ့ချစ်ကန်ဒီဆွတ်ဖက်တော့နေလောကမှာရှိတဲ့မြတ်သောလူသားအားလုံးတိုင်းကဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အပြစ်ကိုကျွန်တော်တို့ကျူးလွန်ခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်။ကံစီငိုင်းသီလတိစွာလို့ဝိပခတ်မှာကနုံလို့ကျွန်တော်တို့အแทမှာအပြစ်တစ်ဆုံးတစ်ခုမြကျွန်တော်မပြုံပြီးသိပါဘူးဆိုတဲ့သူရှိရင်သီလကံတိစွာလပြန်စွမ်းဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အပြစ်ကျွန်တော်တို့ကျူးလွန်တဲ့အခါမှာပချင်းထူနေတော်လို့ဝင်ဖယားစကားမဟုတ်ပဲနဲ့စစ်တထူကတော့တော်တည်နိုင်ချောစာတရဲ့စကားကိုကျွန်တော်တို့နားထောင်သွားတာဖြစ်တယ်။ဒီကျွန်တော်ထူကတော့တတ်တော်ဝင်သူစကားကိုစာတန်ရဲ့စကားကိုနားထောင်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကန်ကျွန်းစစ်တဲ့ကျွန်းရောဝဟဲလည်းကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာစာရမဏကအုပ်စုသွားတာဖြစ်တယ်အန်တီနန်မီဆိုရမ်အီရနုံကျွန်းဥပမာကျွန်တော်တို့မီဆိုရမ်နိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာလာနေတဲ့အခါမှာမီဆိုရမ်စော်ကာရင်ရောဝဟဲလာမီဆိုရမ်အစိုးရကဒီကနေ့အုပ်ချုပ်ပါတယ်မတော်ဘောဒီကလမ်ပငါစင်ကန်သန်းချင်းနဲ့ကားဆိုရင်လည်းပဲမော်တော်ယာဉ်ဆိုရင်လည်းပဲညာဘက်မှာပဲကျွန်တော်တို့နော်ပြရပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံကတော့ကလဝေထုံချွန်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုရင်မြန်မာစော်ကာရင်ရောဝရဲလာမြန်မာဆိုရကအုပ်ဆိုးတယ်ကြေဝတ်တောင်ဆွန်ဖေးလံပငါမတော်ခလခလာငိုင်းနေကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်နေဆတ်ချောင်းကူးလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘဲကနေကျွန်တော်တို့ကားမောင်းရပါတယ်စပြီးတော့မောင်းရပါတယ်မီဆိုရမ်ဤရတော့မီဆိုတုံးတုံးဟိပိုမိုဒီမီဆိုရမ်မှာကျွန်တော်တို့နေလို့ရှိရင်မီဆိုစကားပြောတာဟာအမတန်အရေးကြီးတယ်မြန်မာကလချွန်ဘာမှတုံးချင်မှာငိုင်းပေါကနေမြန်မာနိုင်ငံကျွန်တော်သွားမဆိုရင်မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့စကားကိုကျွန်တော်တတ်ဖို့လိုပါတယ်။ကျွန်တော်ငရမ်ဇေလ်ခန်ရောဝန်ရဲလ်ချင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာတော့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှအောက်ဆုချင်းကိုခံရပါတယ်။ကိပွန်လုံကြီးကနေရကျွန်တော်မှလည်းတော့ကျွန်တော်တို့လုံကြီးရှိပါတယ်တဲ့။မြန်မာရောကျွန်လုံကြီးခါမနေတော့နေ။မြန်မာပြည်မှာနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီလုံကြီးတော့ပစုတ်ဝက်လိုက်တာပဲ။ကျွန်တော်ငရမ်ဇေလ်ခန်ကိမန်ဒီအခန်းရောဝန်ရဲလ်နဲ့ကျွန်တော်တို့နေထိုင်တဲ့နေရာဒေသလိုက်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအစိုးရကကျွန်တော်တို့ကိုအုပ်စုသွားတာဖြစ်တယ်သူတရားကြည့်စပါချင်းထူကတော့ချွန်အဲ့ဒါလို့ပဲကျွန်တော်တို့ဘုရားစကားကိုကျွန်တော်တို့နားထောင်နေဆိုရင်ဂိမန်ဒီပချင်းရောရဲလာကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားကအုပ်စုမှာဖြစ်တယ်မိမငိုင်းတဲ့ဩလာလူတွေကိုအလွယ်တကူကျွန်တော်တို့ချစ်ချင်းမေတ္တာပြလို့ရတယ်မိငိုင်းတမ်းတဲ့ဩလာဒီကနေ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့ခွန်လွတ်တက်လာတယ်간필레멘왕번로버티는로말해야되는데저너를강루못허봐보파야어소니로다핏데이마실라세테다투간오이츠원도도저너사라마나스가고나타오네카마도츠이테올레멘마야디가리저너무다스가뼈라뢰뢰리핏데미후테올라디가리루몽띠칭고칸야바데간종칸룬카가니저너루뼈레스가가사뼈옹도와라핏데간농정칸카가니저너루야아치사라이자리가사뼈옹도와라핏데ကျွန်간ကောင်တောင်ခိုင်ခါကတော့မင်းနေကျွန်တော်တို့သွားတဲ့ပုံစံအခုနရင်မောင်း
ne upama nine twa da lo myo bo di ka ni twa de lan chaung ga le pyaung twa da phit de pa thian po yin dik tak chon he ko ve le nuam tak tu rin da sia ma pha ya ga aman ta ke e ka ba ji a am lo am ta ma pyo shin sia gao aw phan sin ga da phit de di ma sin le mi khing chon pa thian thu ni lo win ta bi me lu ri ga pha ya sa ga mo ho be ne swal thu ga no i tak mai ni a phit ta ya ye a si ku chon lo khan ga da phit de chuwa chon he ko ve li sa ta na yin ro ga rel phan ni eri twa chaw lo e ka ba lo ga ji ku sa ra mana ga au su ga da phit de ke ma li ya swal thu ga no i chon digari chon lo a phe ye sa ga ku chon lo na thaw ne so yin kan nu na boy la ron theng tho da chon lo ya ta ta the ma digani chon lo dhokha yauk la de chung ko boy la ron theng le ya mi ta su the ma digani dhokha yauk la de chung ko kan boy ye me ma mi ta su em ta ma dhokha yauk de shauk thwe de kan kho ta ga nat na ron theng le ya chon lo pa won chin ma digani chon lo do ana ri chon lo thwet la de myanmar ra phe chon ram po mi ni boy to ni myanmar nai nga ma su yin ta nai nga lo digani dhokha yauk li ya chin phit de myanmar ram ngai po yan i so ma mo ni myanmar nai nga ka le be a ri chon lo pyo de ta ke yin shu khrit daw ko lu shi ni da phit de ni kum san wa ri tha khan pe ga ra ni january la dong ga Myanmar ram khoi tu pakhat ne kanin koma Myanmar nai nga ma dikani da out sok de di lu ji de yauk ne chano saka pyo ba de Rangoon na ka hankala Yangon chano twa ro Myanmar ge ni swa ma mo ni de ka han khela Myanmar nai nga ga takay yesu khrit daw ko lu shi de su pi ro chano pyo khe de Satan na yan chikang khong ina mel hi ron lan ti che na dikani saramana ga amyu myo dikani ku yauk pya ba de India ra mun tam ta ga chon hindu pathia lang ten me ron lan ti ra degani chono ro india nai nga chono chi ma su yin amyu myo to di ta ma degani chono ro kala phaya ke tu degani ni ma se la set na thu oi na pia ga chon degani chono ro saramana sa ga ku na thau lai de ni ya thai ma kan nu na bo ye kan chung ko bo ya kan ra ma bo se chono ro ye at ta ha shau thui de me ta su the ma le degani thauk kha phit de chuti tak mai nuam lo in he khoveli lal ban sia ma tum lo adelu shau thui twa aw adelu ma pyo shwin aw de ka ni phaya ka yi ka ba chi ko phan sin ka da ma hoh bu pa thia thu kan oi lo awang in phaya sa ka yan ro ma real me ka ni phaya sa ka ko na ma thaw light de twa chaw lo satan ka chano ru a paw ma lu lu aw su twa da phit de kan sain no le tiang pa thia thu kan oi lo awang in satan thu kan oi awang in satan yan ro ma real me ka niဖယားစကားကိုနားမထောင်တဲ့အတွက်ကြောင့်စာတန်ရဲ့စကားကိုနားထောင်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲဒီစာတန်ကကျွန်တော်တို့ကိုအောင်ဆူသွားတာဖြစ်တယ်ချောက်ချဲတာဖြစ်ချဲလေသွားတာဖြစ်တယ်ကျူပါစီအင်းနူနာတူဆိုကင်းရောရဲအဲဒီတော့ကျွန်တော်တို့သိရင်အတ္တထဲမှာဘယ်သူကအောင်ဆူနေပါသလဲစေတနာအင်းနူနာရောရဲချွန်စာတန်ကသိရင်အတ္တထဲမှာအောင်ဆူနေလို့ရှိရင်နောက်မှဆွာကစက်စဲလားအဲ့ဒီအပြစ်တရားကြီးကတပိပိချီဆိုလာမှာဖြစ်တယ်ဒီချွတ်ဒီတောင်တယ်တယ်ဘောကအဲ့ဒီတော့ကြောင့်မလို့လောဘလည်းဆုံးမတနိုင်တော့ဘူးကိုဗစ်ခရောမီတီတယ်တယ်ဘောကနေလောကမှာနေရတာလည်းမပျော်ရွှင်တော့ဘူးချွတ်ဒီကကိုဗစ်လခရောမီတီချိုးဤဆိုရင်တူလောဘအဲ့ဒီလောကမှာဆင်းရဲဒုက္ခခံနေရတဲ့အရာကိုသခင်ယေရှုခရစ်တော်ကအလိုမရှိဘူးဖြစ်တယ်စေတနာမီတောင်တက်ချိုးအော်ပစ်မဲကနေဒီဆိုချွတ်တခရာဒီကနေ့စာရမဏကလူများစွာကိုဒီကနေ့ချုပ်အုပ်ချုပ်တယ်ချဲလေတယ်ဆိုတော့တကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကသိတယ်ကိုဗဲလ်တီဒမ်ဟီဆိုတော့တုံတားနေအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်လောကကုကဲတင်ဖို့ချက်လောကကိုအောင်နိုင်ဖို့ချက်အတွက်တကယ်ယေရှုကအကြံစီတော်ရှိတယ်ဟာလေလုယာအာမင်ကိုဗဲလ်တီဒမ်ဟီတုံတားနေလောကကိုဒီကနေ့ကဲတင်ဖို့အတွက်စေတနာအဝါကတော်မက်တဲ့စာရမဏကြောင့်ဒီကနေ့ဒုက္ခခံရတဲ့သူတွေနတ်တလေဟာရစဒနိုင်မက်တဲ့ဒီကနေ့အနာယောဂါတွေဒုက္ခတွေပြဿနာတွေရှိနေတဲ့သူတွေကိုဗဲလ်ခေုံတီတကမောင်မက်တဲ့သူလောကကိုဒီကနေ့ဆင်းရဲခြင်းခက်ခဲခြင်းဒုက္ခတွေနဲ့ဒီကနေ့အတ္တတာကိုဒီကနေ့သွာလာနေတဲ့သူတွေယေရှုအချွန်တီတမ္မဒူနေတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကဒီကနေ့ကယ်တင်ခြင်းအဖြစ်တယ်အမရင်းလုံးသူတဲ့ပေါ်တီတမ္ဒူအာသူကမယုံကြည်တဲ့သူတွေကိုလည်းဒီကနေ့ကြာမှာချင်းခွန့်တူကိုပေးတယ်အမရင်းတူတဲ့တန်ဖေးချွန်အချီးကီတဲ့နန်ဆလန်ဇွန်ကိုတီရတော့နေတူကိုချုံချီတဲ့သားသမီးတွေအပေါ်ပါဆိုရင်အစမတန်ဒီကနေ့ကြာမှာချတော့ခွန့်ကိုပေးချင်တော့ဖရားဖြစ်တယ်အင်ဗောင်းငေကန်ချုံအစွလင်ရောဝရဲဘာချောက်ကျွန်တော်တို့အသက်တာထဲမှာအပြစ်တရားကြီးကအောင်ဆူးနေတာလေဒီချီးတီစွလမန်ကအင်းနာစစ်တဲ့အစ်ဗော့လလတဲ့နေ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကျူးလွန်လိုက်တဲ့အပြစ်တွေကြောင့်စာတန်ကိုကျွန်တော်တို့အနိုင်ပေးတာဖြစ်တယ်။ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းတော့ကျွန်တော်တို့ကျူးလွန်တဲ့အဲ့ဒီအပြစ်ကစာတန်မနာကတပိပိကိုဒီကနေ့ယေရှုစီတာဖြစ်တယ်။ကိမာဒီချုံကလောက်တူရိကန်ဖို့ဂျယ်ရှင်ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုအောက်ချုပ်မဲ့သူကိုကျွန်တော်တို့မဲပေးပြီးတော့မှရွှေ့ချယ်ရပါတယ
any party who let a room may be Luyabare. Isua Votea. Yeshu will let a room may be Luyare. Isua Nilo of Vote Bogane. Yeshu Maho, the Chado Yaku let a room may be Luyara Pite. Can vote Zilton can two are all real chin. Tonoru pay like that, Tonoru pay like the Eddie Mega Tonoru of Poma, also Dora Pite. Hepa Hitchon Tilatis one named Toluga. Diluga. Nyaswado apiku chulun kere tu pite. Setena ka anuna kan suol ka fot nim tolu tu ka. Degane tu ye apie chweri amata ma myani bi pite. Anuna chon suol chu alal to em ema. To po ma apie taya chi ka au su ni bi pite. Kovel po heomati to tak seta. Loka ma le tu ma pyo ro bu. Anun chu ha thak em ema ni. Tu ye ateta ha le be mo pan la de. Nimasina chutia nga amanga ifa te ka nom chu isu ngam ti lo. Tabimata ke isu krito ga tu ke tu tu ya ta ta mi di di ga ni atashin ni thai na ha phaya lu ma shi bu phit de. Ti swa tam tak lo ti to po ni ma la isu chon chan chua che tu. Di ga ni a pye blaw be nya ni ba si ta ke isu ga ti ku ke tin chin do phaya phit de. Inu na swa thu dai na la ka ta hi chan chua che tu. Digani a pit the yaya ocho mu ogani pido ma digitano ruku get in chin topia pite. It he load the soul to the vaga, set a little vote, lantona to his soya, chanchua tedu. Digitano rupu de a pitiga, sadan gutanoru, me pidi dolebe, payagaro, chano ruku get in chin neat home pite. Pastor Papo in Tilatis Walto. Chano ru pasta giga lebe, digani a piku chulu. ตอดุพิเตจโนรูอเปียอมุรอซาวซูเรตูอาโลดีเลเบอเปียปิวมีตอดุริพิเตเกโปเฮนทิลกะติสวลตอจโนกูไรเนอเปียจูลุนเคเดนองปอนทิลตัมตะกิติสวลตอเตนูดีเลเบอเปียมยาซวาจูลุนตอดุริพิเมเซตะนะฮิกันฟอดลัลเวกตอนิซาตังกูจโนดูเมเปียจินอาเปียจโนดูกูออซูซีเคลูพิเตตันนูนะฮิสวลฮิกันฟอดลัลเวกตอนิ จโนรุเยตตาเทมาอภิโกจโนรุเมปิชินอภิจโนรุดาอุสุสีเดตูริผิดเดอีสวนนิโรงโซฮิกันโฟดลัลเฟกอีชุมะฮอดเตตูโกจโนรุออซูปูชาเตจโนรุอกุลุเมปิเคดอตูริผิดเดซูวองซูลองโคเฟลิอะคิโอเมเมมเอดิตเตจอมลูอีกะบาจีฮาอัมตะมา 1 เนสยากาวนาผิดเดเซตะนาอัลลัลเตมบังลอบินตุนะเตทันเดกะนิสารัมมะนาออซูเรเนียผิลเลผิดเตตเตจอมลู Di Yakuja Major type where the Piachin Pite. Send an alal to him, Bangalore, Duna Yenin Sara Manao Sure Kabaji, Pite at Pachamlo, Nuri Mimiku Mimi, a saucy Yachin Pite. Hang Zuruya over for Kindapo, Antu Piglo, Anuna Sitana Lalutuko. Digani Ajem Mubiro, Lama Oji has a pioneer to relay, Turu Adlu, at that time you Luchilumobu, Turu at the Tatema Saranga, Osuni Lupite. Two swell boy at Tang make the two. Ari apie chun te ma nimyo ni de turi gu Isua chun ron chan chua du ne Yeshu ga ketin chin apie Hallelujah Isua chun ron chan chua du ne Yeshu ga te gu ketin chin apie de Itil di isua la ga ta ga chan chua don che Te piu de apie ka ni piru ma ta ki Yeshu Kristo ga ketin ma apie de Inu na suwa li lo vod lal to na la ga ta ga chan chua don che Chanoru me bisni api chanoru Maybe also see the Eddie Satan, Lekani Pirumachan or Rudiko, you know, get him up here. Myanmar Ramge Pohian, Iswan, you know, in Iswalo Zoki and Tanglal Katmaya. Myanmaning and the Lebe, Yeshumo, and Yeshumo, Tachado, Yago, Diganichan or Payima, Payani Yamachan or Target Lupite. Do they not set against swallowing over real Megani? Yakochema, Digani appeared to Yaji Gam Yaswa, Digani and Loda would to Yari, Myanangama. Aramon Chinin Yaka, I am Ketchian Sogang. Yamapi Marjan or only Tainet to repeat a Kamarjan or Teto Kamaru Puvilomatime. Gunner Taysia there. Janoru Belauti Sin Yaka Adele. Nanakil Tak Tak Tamsia there. Janoru Yoga Mumu Belauti Yadele. Do
doi tam siate. Diga ni chono ro song ni nat di blau di mya da le. Ega ti ya chuan gan di chuan. Ba chao le su yin. Sia da in vo lao ka da lom. Sa da gu chono ro me pi ke lu phit de. Ma se lao ba chuan chan chua che du le. Ab me pha ya ga ro ti gu ke tin chin ne. La li swa ka tho tum chai hi ni. Ta ke yesu christo ye chono ro lao lao de. Pongsang di lu phit de. Ta ke long ai khamaro helai poi mo ta ka ne ka soi zo che pa ni. Ti chali na thau pi ba ma ta yi chi de ni ya mu lu ba. Thila ti swal taw ba hina nu na sit na chu alal mm to ma ya. Ai ma ta phi chi de twa chaw lo a phi myu myu pyu de twa chaw mo sa ran ga tu a paw ma au su ni da phit de. Chi tam ta ka ti swal taw cha ta ni. Pe mya swa taw chu lu ka bi bi. A swal man chu a tuar tu ran bo ka ni. Tu a di a phi tu pyu mi de a phi ye a kha ko tu khan ya ma phit de. A swal man chu tuar ngai tu ran. A phi shi yin a di a phi ye dan ko khan ya ma phit de. Ru ru chu tuar ngai tu ran ni a. Chano ru ta khu su yin a di ta khu phit chin dan ko khan ya ma phit de. Tu a khat chu tuar ngai tu ran ni a. Lo tat de su lo tat de dan ko chano ru khan ya ma phit de. Nong poi khil ti swal man hi ngai tu ran ni. Chano ru di le ba chano ru pyu mi de a phi chwi ko chano ru pyan khan sa ya ma phit de. Mi song su mi thil gan ti swal ka taw. Lo dai chano ru a phi ko chu lu taw tu ri phit de. ชูบางเชลงโควิดอะไรเห็นแล้วกันตกแต่สติเองเอริตาจำลุล้อกามายคู่เกตุจโรสีเยทุกขาริขานยาขานียาราพิเตแต่ส่วนมันกันตัวจโนรุอภิเยคากูจโนรุขานียาราพิเตอีส่วนนี้เราเสด็จกันวอดทิมันโควิดยิ่งชูโมเป็นเนสารังกูจโนรุเมย์พิเคลุพิเตเมียนมาเรียนอีส่วนนี้เราเสด็จนับวอดทิมันตัวเมย์กันเนยามานิงามาเลเบยิ่งชูโมเป็นเนดีกันนี้จโนรุสารังกูเมย์พิเคลุยักุลุจโนรุสีเยทุกขาปอมยาสวาขันสานียาราพิเตဒီမှာဆယ်ရီရှုခိုပြေနော်ရံကလည်းချန်ချိုဒါဗိမဲ့တကယေရှုခရစ်တော်ဤလောကကိုလာတဲ့အကြောင်းရင်းကအင်းဆွမ်းမနင်းတော်ခါဒူလောဗာဒီကနေ့တင်တို့ရဲ့အပြစ်ကျွေးကိုတင်တို့ခံဖို့အတွက်တကယေရှုခရစ်တော်ကအလိုဟဲလိုက်တောင်ဗာလ်ပေါ်ရင်ထီလတိဆွမ်းတော်ဟဲလိုက်တောင်ဗာလ်ပေါ်ရင်ထီလတိဆွမ်းတော်ဒီကကျွန်တော်တို့ညီကိုကလည်းဒီကနေ့အပြစ်ပြုပြီးတော်သူဖြစ်တယ်အတူငယ်တူရနေတို့လည်းခံရမှာဖြစ်တယ်ဟဲလိုက်နူလာတပွန်ထီလတိဆွမ်းတော်ဒီကကျွန်တော်တို့ရဲ့အမာရီကလည်းဒီကနေ့အပြစ်ပြုမိတော်သူတွေဖြစ်တယ်အန်တူရငယ်တူရနေတူရလေအဲ့ဒီအဖြစ်တန်ကိုခံရမှာဖြစ်တယ်ပါစတာပေါ်ဆိုထီလတိဆွမ်းတော်ဒီကပါစတာလည်းပဲအဖြစ်ပြုမိတော်သူဖြစ်တယ်အတူရငယ်တူရနေတူလေဒီတန်ကိုခံရမှာဖြစ်တယ်စူပန်စူလုံကန်နတ်ချင်းအဲ့ဒီတော့ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီနာချင်းနေမဆစ်ချူတီယကန်နတ်ချူဤဆိုချွန်ရမတိထိုင်လောပါဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်တို့ခံရမယ့်အရာကိုတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကအလိုမရှိခဲ့ဘူးဖြစ်တယ်ဤဆိုခိုဗေလာရွန်ကန်နချန်ချူယေရှုခရစ်တော်ဤလောကကိုလာတဲ့အကြောင်းရင်းကဝါနတငါအိဆောခိုဗေလာရွန်ကန်နချန်ချူကောင်းကင်ကနေပြီးတော့မာဒီကနေ့စင်းချွာလာပြီးတော့မာဤလောကကိုလာရတဲ့အကြောင်းရင်းဒီစေတနာထူနေနလကတာမင်းချန်ချွတ်တူရနလောကလာစာရမနာယောဆူရဟောဒီကဘာကနေကျွန်တော်တို့ကိုလොမြောက်စီဖို့ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာစေတနာထူနေနလကတာမင်းချန်ချွတ်တူရနလောကလာစာရမနာအောဆူရဟောဒီကဘာကြီးတွေကနေပြီးတော့မာကျွန်တော်တို့ကိုကဲတင်ဖို့လို့ငါချွတ်စင်းလာတာဖြစ်တယ်အိဆောမန်ဒီတူရငေတူချူကျွန်တော်တို့အဖြစ်ကျွေးကိုကျွန်တော်ခံရမှာဖြစ်တယ်။ဣစွာလချူအမန်ရောလောက်ဆက်ချာ။တကယ်ယေရှုကသင်ရဲ့အဖြစ်တွေကိုယူပါတယ်။ဣတော်တူနီလိုဝင်ကေမန်ကတော်ဆက်ငဲ့တီယာ။ခမရခံစရာမလိုဘူး။ငါခံမယ်ဆိုပြီးတော့မှအဖြစ်ကိုယူခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဣစွာလဘာငါဣနတူချူဒီကနေ့သင်အဖြစ်ကြောင့်ဒီခံရမယ့်အရာတွေအမန်တူလိုဝင်ကေမန်ဆိုခင်ကနတ်ဆက်ငဲ့တီယာ။ကျွန်တော်ကခံစားစရာမလိုဘဲနဲ့တကယ်ယေရှုကသူ့အပေါ်မှာတင်တာဖြစ်တယ်။ကန်သီလ်တီစွာဆုံးဆုံးဆုံးမင်လောက်ဆက်တာကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖြစ်ဒီလုံးမိတဲ့အဖြစ်အားလုံးကိုတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကယူသွားပါတယ်။ဟဲမိတဲ့စွာဆုံးဆုံးဆုံးလောက်ဆက်ဝဲကနေဒီမှာရှိတဲ့သူတွေရဲ့အဖြစ်ကျွေးအားလုံးကိုတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကယူသွားတာဖြစ်တယ်။အလင်ချွန်းလမမိတ်ထေအောင်စီကခေတုံးချုံနေဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့တကယ်ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ကျွန်တော်တို့ပြပါမယ်။ဘယ်တိုင်းတင်တယ်လဲဒီချွန်ဟဲလေပါစတာပါစဝလပေါ်ဆောလောက်စကဒီကနေ့ပါစတာရဲ့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့မကောင်းချင်းအဖြစ်ကြွေးရင်းကိုလည်းသူယူသွားတယ်ပါစတာပေါ်ဟန်မာချွန်ဟီလ်ဆွလတမ်တကတိတော့ပါစတာကလည်းအရင်တုန်းကတော့အဖြစ်တွေများစွာသူကျူးလွန်ခဲ့တယ်မဆေအစွမ်းဆုံးဆုံးဆိုဤဆွချွန်လောက်စကဒါပေမဲ့ဒီအဖြစ်ကြွေးရင်းအားလုံးကိုတကယ်ယေရှုခရစ်တော်ကယူတယ်ဖြစ်တယ်ဒီချွန်ပါစတာပါအင်တွန်လောဝင်อีสัวคันตอร์สกาเอริเปาตอมลูปาสตากาดิกะดิเอริอะพิจุยกูคันเซียมลูเบเนเอดิอะซาเยชูกาตูยูไลเดตอตอมเยชูกาคันซาตอราผิดเดไบเบิลกันเนจอนอีสัวกาฟอยตัมตากันฟัวเนตัมบาจันซากูจีเดคามาตะกีเยชูคริสต์ตอกูเจ็งพามยาซอดิกะนิไยเนชิงกูคันยาเด
alutanga keler khengian tamlai pakhat mom lawin di sukhan phone sa sa ga ni chi phya thi tikani chano ru tikani ana no chano ru na chin chin weidana ko tu khan sa ya de chu chu i swa swal wang he mi de swal wang he ara ga ta ke yesu christo ga apit shi lu la chano ru di apit shi lu la i swa han swal pakhat ma nei lo wa yesu christo ma apit ta song ta khu mya ma shi ba bu God survive so na ba yin na ma chu na twa na ni chano ru a do a pye chwe ri a twa ti ka ni yesu christo ga la khan hallelujah amen an so la ba yin di so na twa na ni ti ka ni chano ru ye a pye chwe ri twa ta khin yesu ga ti ka ni khan ni ya na phit de ma ni ya kan si na bo ni ga chano ru khyi twa khe ba de hotel a chaw ga na ye ni hotel ma chano ru thamin sa ba de ti chuan chaw ga nei so chuan kan ei na man poisa va pe ka tu ma digani thamin sa pi de kha ma digani thamin phu bo no chano paisan thauk pi lo ma digani pe phu chano lut khe ba de chulai mi de so sia pa pe ka ngai lo wan ti ya a ri ma shi de lu ri ga sia paisan pi sia ma lu bu su pi lo ma pyo khe ba de e ga ti ka pe ka ngai lo chou ga ai sia ga ti ya ba chao chano ma pe ya ma le chano thamin sa de le ti ron lu ti lai ach khuak te khan digani a ri sa taw san ko wen la de kha ma thwet twa de lu ri ga de sia so iman tul poso kan lo pengen ti poisan lo ta ko lo ma tia no eri sia thwe no sa me thamin phu ku ba ta kha de shin pe me su pi lo ma shin pe kha da phit de ga mi ta kha min pe sak tat to wa gi ke chuan ka pe ka ngai to lo eri lu ri ga chano sa de thamin phu ku pe lai bi phit de twa chaw ma lu chano ko da eri thamin phu ku pe sia ma lu do an suo na song song yan ma ni na man an pe thai lo va Turu ye apie chui ri a long gu turu ga eri apie chui gu turu makha nai mu phit de i swa chwa an swal man an bu hi a phal lo va eri twa cham lu turu adi apie chui gu khan ya ma takhi yesu christo ga alu ma shi gu phit de amma ring tu de tan chuan an swal man chwa tor saka apek saka tu gu yau chi de ta tami dui ye apie chui a twa takhi yesu christo ga eri a chui gu pe saka ra phit de an swal va ga an tor ain Turu api atwe khanya me kusa an suol wangin i sun atwara eri api di atwe ta ke yesu christo ga khan dwara phit de ama su khosa ken be lom da ni eri yesu christo le wa ga re ma yai tha chin ko khan ya ba de zani na yin ni i su khista thil khil du chou chou digani nya ma chano byo chin ne adhika chaung ya ga i suol man chu nang man i rule thai lo chano ru ye api ye kha ku pe thu ma chano ru sat lu ma ya ba bu a cha ji swa li ya tam lu tuk to ba chao le so chano ru lou mi ne api ha ai ma ta nya de phit de i chu a swa li ro wa re la sat lu tuk to do chano ru a po ma api ta ya ji ka chai ba nya so au so ni lu phit de su ba chu ni swa chu lo ring lo a ri twa cha mu ta ke yesu christo ko te yau ji ba a ma ring tu a piang de tan chuan tu ko yau ji de ta ta mi ri da ya twa an swal manan malian torangai torwa eri apie chweri ku turu khan siam lu ro bu isu na tor sak to wangin yesu christo ga khan pe do bi phit de isu a wang chuan yesu christo chang swal in an chu ga thule na song song chu apie ta ya ji ga turu pa ma au su ni de a ya ri an chu ga chu ti to bi om ta ni de ga ni a ti a ya ri ku ti ga ni phaya ga ku lu yat tan si da phit de hallelujah Zu ba zu san ni dang e po hian. Eri twa cham lu ti ka ni nya ma. I zu a suo lin thu nei to lo nan. Te ya a te ta ma ti ka ni a pye ta ya ga ti ka ni mo su ro bu phit de. Si ta lai lo vo to na song song zu. Sa ra ma na gu chan lo me pe ke de me pe ke de a ya ri. Ti suo lin lo ti to na song song kha. Chan lo piu me de a pye di. I suo zu la sak che du ni. Ye shou ka a ti a ya ri gu yu chin na phit de. I to ra ya ma an to sak che du. dekha ya be ku sa ta ke yesu ka khan chin na phit de i so chun min tor sa ka wang in yesu ka a ri a phit de twa khan pe twa da phit de kho sa chun ti lu min om ta le wa ka nai ma te ta chi ku khan ke ya da phit de a swal wang ni lo kan swal wang ni ni ti lu ma om ni tu a phit twa mo bu chun lo chma ro a lo ma shi to a phit de twa chaung phit de ni ma si lo thil ro pui lu tuk chu mo tabi me emata ma ji ma de aya ga ba le so yin i swa chu thi nai na lo ngam lo va yesu go te chin de ya ga anai ma yu ga bu phit de kan swa lo song song su tha na da chano ru ye a phit chwe ri a lo go di ka ni tin chai ma di ka ni ta chu chin khan ya de thi na nai na lo thau le ya chano ru
di chip yang tamyo gane iswa ka thina le na thone ne de ga ni chano ru ti chin ku aung pi ro ma shin pyan tamyo kha da phit de chu ama ring tua pyan te chu nga chuang ta ke yesu christo ko yong chi de ta tami di dai a paw ma ama ring tua pyan te chu nga chuang to ko yong chi de ta tami mya a paw ma se de na thone na ti top sak se lo sa dan ye au su de a ya ku de ga ni yat tan si de hallelujah amen se de na thone na ti top se lo Saranya osu de yaku yatan si de anchu a chuna ma su lalang ni se la tu tu ru ye apo ma ta ke yesu christo ka de ga ni osu twa ra phit de anchu a chuna ma su lalang ni tat to va yin tu ru ye apo ma ta ke yesu christo ha pa yin phit twa de atwa chaung mlo swa li na ngam to ngai lo ba de a phit ka tu tu ru apo ma au ma su nai naw bu phit de hallelujah hallelujah amen sani na hian de ga ni nya ma Sit in a low vote, Clinton, the song song too. Janoro Saramanagu, maybe get a yari. Mana is what's until the low kill to my teacher. I ain't know what the issue crypto yet. The team, the issue crypto yet. A child who lever to Miarika, hope you got the campito or a lepin nine. You low ring to lover. Digger it to low, Jonji, Malekan nine, a lepin nine. You low vote to low door. Digger it to issue crypto, but no mem a pitch in a lepin nine. Small book, I low vote there. I pick up at Noruga, maybe I left you nine. It's soon a harsh another king's hell. They are poor Maya Kua Chanti, see it in Taukari, Jauni, Sepite. In Chungwa swallowing over the real Sierra Nica. Take it to Noromitasu, Poma, Peter Yajiga, how soon is Sepite? Before comes in alone. And you pick up to Norum, maybe you don't look. Zanini, soil of vote at all. Diganinya matake yesu christo ku me pejiba zane iswe lo ring de toro diganinya matake yesu christo ku yongji lekhama ama ring tu de swa la song song chu ama na tor saka to ku yongji de ta tami ri ye apit chwe a lo ku take yesu ga to ga paw ma tin kha da phit de an swal man chuan ma lin pelovin ama na pek saka ari lu ri ye apit chwe ri twa apit ye a kha ku khan sam lu be ne take yesu ga tu khan twa da phit de ပါချတကနီအကောင်းဆုံးတော့ဖတ်ခင်ဖြစ်တယ်အဖာတဲ့တာတော်တော်တာသမီးတွေတူခံသွားတာဖြစ်တယ်အင်ဖာတဲ့အခေါ်စီကလောက်ဆက်တဲ့အင်ချောင်းတော့ဒီကနေ့ကိုတာသမီးရဲ့ဒီကနေ့နေမကောင်းချင်းကိုလည်းဒီကနေ့မိပါရီအနေနဲ့ယူတော့ဖယ်ပလိုက်ချင်တာအဲ့ဒါမိပါရီရဲ့သဘောတဘာဝဖြစ်တယ်အင်ဖာတဲ့ဆိုတမ်းရှင်းနှောင်းမာနေတော့ချောက်ငမ်ငယ်ငယ်ရံ ကျွန်တော်တို့သာသမီတွေနေကောင်းကြားမာတယ်ဆိုရင်မိပါရီလက်တကယ်ပျော်ရွှင်ရတယ်ဆွာလင်ကန်ချုံကထူနေခတ်နှချုံဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာအပြစ်တရားကပါကြောင့်အောင်စုရတာလဲဆိုရင်ကန်ချူတီဆွာဆောင်ဆောင်ခါကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြုတ်တဲ့အပြစ်တွေအထွတ်အမာချုံကကင်းတဖက်ကတကယ်ယေရှုကကျွန်တော်တို့အပြစ်ပြုတ်လို့တဲ့အရာတွေအားလုံးကိုတကယ်ယေရှုကသူကင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်အမာရင်းတူတဲ့ထူတီဆွာဆ
ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်တဲ့သားသမီးတွေရဲ့အပြစ်ကြွေးအားလုံးကိုတကယ်ရှုကသူယူသွားတာဖြစ်တယ်အမရင်းတို့နဲ့ဆွာကြကေနဝိုင်းနမချွန်းဖွာအဲ့ဒီအပြစ်ကြွေးတွေကိုဒီကနေ့တကယ်ယေရှုကကံယူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကိုရိုက်ချင်းခံရတယ်အန်တော်ရာရဲ့တော်ကျွန်တော်တို့ခံရမဲ့ကိုစားသူခံသွားတာဖြစ်တယ် အန်ဆွာလဆောင်ဆောင်ဆူခေါ်စာအတီပွီတာနီအဲ့ဒီအပြစ်ကြွေးတွေကိုဒီကနေ့လေဝါကားတိုင်းမှာအဆုံးသတ်ပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်ဟေးဒီခရစ်တီယန်တဲ့ခရော့စ်ကံငါစာနေမဲ့မဆန်ဆူအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်တဲ့သားသမီးတွေကဒီကနေ့လေဝါကားတိုင်းကိုအထွတ်မြတ်ထားရတဲ့အကြောင်းရင်းဟာကန်ဆွာလမန်မီတက်ဆက်ဒါခရော့စ်အနီဖာကနေကျွန်တော်တို့ရဲ့အပြစ်ကြွေးတွေကိုစပေးသွား
man to pay any to hang in. Diluria, a pituri go, digani taki sugar sapi to abipite. Hey, meet a swell man to pay any to hang in. Duruia, a pituri go taki sugar sapi to a happy pipite. Hey, meet a two-one set on Tune. Diluria, a poma, saranga, omusuna, I know pipite. Hallelujah. A man, pay any to my set on Tune Tolo. A twin sapi to abipite, but of no saran, I'm a sign of who. Di suatu suara kata tu, amal rindu tu, acan suaka ni. Jika ni, tuku yuji le taat miri ku, tak kaya suka airi api cuci gani biru makaitin dua rapi de. Adhi hunapok. Jika ni ceroru, airi tuku yuji le taat miri,
digre choro ro ti lun dware kha ma le be an sual man chu isu na pek sak to bang in toru ya pi chwe ri ta ki isu ga sap pi do bi phit de twa chang an chi hu na po an thara po se tin thu nei do lo ba ari lu tu gu yong chi le ta ta mi ri atet ti song ne kha ma atet we nyin po ma le be sa ran ga o mu su nai do bu phit de se tan thu pa khat ma nei do sa ran ga ba ta khu ma o mu su nai no สารมานากะติกะนีเอริอโปมาบาตะคูมาอุมสุไนนอผิดเดอีซอซุลลาลานิโตวาเยชูกะตูอะทูเอพะยาผิดเดอันคังตัตโตมะยาเยชูกะตูโรยวยเฉแกโลผิดเดลาลาตานันโวตัตมะยาติกะนีมิมิบะยินอะนีเนมิมิชินบะยินอะนีเนตะคิเยชูกุเมปิแกโลผิดเดซอลินทูไนนาไนโตโลวาอะปิกะจโนรูโปมาอุมสุไนนอวูอันดัมไลปะทีอะนีนางะอิซักทรีนา ဒီကနေ့အသက်ရှင်နေတဲ့အခါမှာဖယားကအဲ့ဒီလူတွေကိုဒီကနေ့ဂယုစိုက်ပေးပါတယ်။ပွိစာပိုပေငါရလို့ဝင်အန်တုံတိုင်းစအထော်နေတဲ့ဆန်စက်ချေနော်။ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပိုက်ဆံလူတဲ့အခါမှာလည်းပဲဖယားစီမှာကျွန်တော်တို့ဆူတောင်းတဲ့အခါတော်လိုက်ပလပ်ပါဆိုနေနိုင်ပွားခေနော်။ဒီကနေ့အခက်အခဲတွေ့ကြုံတဲ့အခါမှာလည်းပဲဒီကနေ့ဖယားဒီကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဒီကနေ့ခြေမာတော့နမိတ်လက္ခ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့တဲ့ဝိညာဉ်ကိုသူရှေ့ဒီတဲ့ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ကိုခေါ်သွားမှာဖြစ်တယ်။ဇန်ယန်တိဟန်ကစောတုံးချာဒီကနေ့ညမှာတင်းတို့ကိုကျွန်တော်ဒီလိုမေးချင်ပါတယ်။ဤနုနာသူဆောင်ငိဖို့တုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့တတ်တာတဲ့မှာအပေသူကိုကျွန်တော်တို့မဲပေးပါဤဆိုစလုံးဝင်းဝဲတော်ရောဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အပြစ်တွေကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အပြစ်တွေကျွန်တော်တို့နော်မျိုးမျိုးကျွန်တော်တို့ပစ်ချိုးလွန်လဲဆိုရင်စတန်ဒန်ဖလော်ရဲလ်ဆယ်တွန်စာရမနာကကျွန်တော်တို့ဘောမဆယ်လဲအောင်စုံနေမှာဖြစ်တယ်ဟာဆန်နေတောက်ဆယ်တွန်ကျွန်တော်တို့အခက်အခဲတွေဆက်လက်ကြုံတွေ့နေရအောင်မှာဖြစ်တယ်ကိုဗစ်လည်းခေါမီတီတဲတဲလောင်းလောကမှာလဲကျွန်တော်တို့ဘလို့မှမပျော်နိုင်တော့ဘူးဖြစ်တယ်ဇူတေးမယံဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အချက်
lare. Sitten on huori ja salutukko. Saramana kausu ni lupite. Suvanchan isua chinuna lallani thainan. Digani, Yeshu ha chaloruya apoma. Digani, paya phe. Loring la. Phenai pusha tuwe, paya phe phenai pusha tuwe taki Yeshu Christo ku yungji ba. Ama chalo vo tangche. Chodu ku chaloru me pi ba. Ama vo tu piang ka hena isua su lallani chin. Togu mepi re turi apo mata ki isu ha phaya phete ama ring tu te ma thang tu te ma vot tu te chunga isu chu ro rel tu ni thin togu yoji re turi togu yue chai re turi tu lekha ne turi apo mata ki isu khristo ga ausu ra phete kan thu soi lal pan kan sa ta mal min som lo se chano ru pyo ja do re ya apo ma phya ta ki gao chi pe ba se ka tong tai do ne chano su taw pe me mai mi chi ngang le ချင်းလေကျွန်တော်တို့အားလုံးကျေးဇူးပြုပြီးတော့မျက်စိမေ့ပေးပါဆုတောင်းပေးမယ်လလပါသီလ်ဆွာတမ်တကတိတော်ကိုရောကျွန်တော်တို့အပြစ်များစွာကျွန်တော်တို့ပြုခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်ကနုနာဟင်းဒီဆွာနေလောင်းဆွာဇောခိကထန်းချင်းနာကျွန်တော်ရတတတာထဲမှာယေရှုမဟုတ်ပဲနဲ့ဒီကနေ့အပြစ်ကိုကျွန်တော်တို့ချိန်ပါများစွာယွေးချေခဲ့ပါတယ်ဆွာဇောခိကဖို့ချဲလကထန်းချင်းလည်းနီအပြစ်ဒီကိုကျွန်တော်မေ့ပေးခဲ့ပါတ
emata ma jenaru osu ni bare kasuale alhit lutuka kepon kapur zoto lawani jenaru epicuri ga emata miare pecamu jenaru matan lumanai no bupide kanun hiswalin tuna hemin opet mega jenaru tetadi lebe eri epika osu ni zepide kan suko po suali min opet mega jenaru emita su po malebe epika osu ni rapide kan rampo suali lawan el mega ni jenaru nengandi lebe eri epika ni pinomo osu ni rapide insanina yeni suasu fort kadu toe Yaninya ma to Yeshu Christo ku jano me pe chin ma le Isu su than ka du to Yeshu ku jano yue che chin ma le Isu kai ma hian lo kan la Yeshu jano than ma la ba ka su la song song dang man ka hlan du cha di ga ni jano ya pe chu di a lo ku ta ki Yeshu a po ma jano tin chin ma le ka su la song song bi phur sak la jano ya pe chu di a lo ku ku ro di ga ni yu sa pe ba ka thang che ni chuan Yeshu ku jano yue che le su yin
Kacua hien sual ni lovin nang man rau lau hel tong je. Jono ye apa ma apie maho bene Yesu ka usuba. Nang man kacua hien rau lau hel tong je. Yesu jono apa ma usuba. Nang man kei ma hien lal rom ni tong je. Yesu jono ye ate ta te ma digri jono kato e payin pie ba. Isual man nang cuni peceng lo batam lutuk to. Digari cenderu ya pijuir itu cenderu betul mama senai mabu alun nyabare. Isuan kesual memimpik sak dua bangin. Yesu ga cenderu pijuir itu tak Yesu ga sapi dua kebimpi de. Kesual zong zong si Isuan hina lam kedua. Cenderu ya pijuir alu ku tak Yesu apa mac cenderu tinci mare. Isuan rindu ni juga tu betul de. Yesu kita aku yakin lekan dah tu people tu cina alusi bade. Isuah bang Isuah tu nih nak kata zalim juga tu dah nih. Yesu caw, hari apa cuy cina cingan ini lama cina. Isuah tu tan juga tu dah nih. Tapi Yesu kita aku cina yakin cina. Kanu yang lala tan Isuah tu vote juga tu dah nih. Cina ya tetap tu tapi Yesu aku cina mepi cina. Isua rindu ni veto kadone. Tapi Yesus Kristus aku yoji to tu pietine. Jadi Isua saya nak tanggian kering veto tone. Adi percamlu dini ama. Tapi Yesus Kristus aku ceno yoji cine. Kering veto tone. Ceno yuice cine. Jadi yang rilu pusong tu. Adalu saya ceno rumah sini turi alu. Kau ay tak ini cut na lo ting tele. Jangan orang Thailand ni agan ni, Yesus piuya mata ya piba. Icu nak kongai, tapi Yesus juga rindu ni. Jangan orang Thailand ni agan ni, tapi Yesus Kristus aku jangan yui cebare surat turi. Yesus juga rindu ni, tiada icu nak tinggal. Yesus aku jangan yui cecine surat turi. Wah sen takin. Jangan orang tati siswa. Tu makai tua lola. Jangan orang biaya hari jangan orang mesin zabane. Inu na lalatan Yesus aku rindu ni, tiada. Jono tetatega ni biru takhi Yesu ku jono yui cecine surat turi. Wah sen takhi ni cut nakan, mai mit kan survive lah mai mit cingin loading sel dale. Jono alo Yesu biru biru mesi mai piba, jono ru adil luri sihir sen jono sel biru mac Yesu biru mata ya piba. Yesu asalnya nahi ka vote Yesu. Yesu di ni ama Yesu ku jono mai piba de. Zani Yesu in vote ni ti lan nan loading sel dale. Jika ni Yesus Kristus aku, jika ni yang macam orang mepi barai surat tetapi ni ni, jika ni Yesus piu-piu mati ya piba. Jadi Yesus vote tu sungguh loading sel tu le. Jika ni Yesus Kristus aku mepi le, tu Yesus piu-piu mati ya piba. Wah sentak ini Yesus vote tu sungguh loading sel tu le. Jika ni ter, jika ni tadi Yesus ane mepi le, tu jika ni sel mati ya piba. Hallelujah, Yesus vote tu sungguh loading sel ang le. Yesus Kristus aku mepi le, tu alo jika ni jero sel piu mati ya piba. Jadi lah yang kan dunia ini Yesus. Lalu turun ke vote je, Yesu. Jika ni cerita tetapi mata ke Yesu, bayi ini nacono mepi barai sura. Icut nak lalu tinggal role. Turun cerita tu ye, Thailand ni agak ni Yesu pibur mata ye. Kacung tay sak don cewu ni. Jika ni si agak su tau pi mapit de. Kacung tay sak don cewu ni. Su tau pi mapit de. Kual cungin, iman wel ti lah ka. Lalu sahul lah lain tetiam lalu ni pon. In cungan ni thawa, in lalu zoom tay keringa. Jeroru, Imanuila sura hagu, jeroru pipingnya lini supiba. Isua cuka foto ni, tiada lola tinggal lola. Yesu ku jono mepi cimare sura turis selepirongan mati ya piba. Isua cuka foto ni, tiada. Yesu ku jono mepi barai sura turi. Wah sentakin. Tapi siswa. Lava, pati ifot kani mai. Betul mati ada mac, jono mpyo abu. Jika ni Yesu kulekane, jika ni mepi barai sura turi. Tak jono mati ya piba. Vote kan kak jono tilui naum mai lava madi tu tanda sel tu rani. Jika ni jono mepi re kama, jika ni ati ada mac, jika ni jono betul mami mati abu. Kuya jui cemu pide. Itia mang angin Isua cio lau tang role. Jenaru nale dalu tak Isu kita go jui ceba. Jaya vale, kurotu siye jale. Iti lung tak ini Isua cio lau vote role. Jenaru ye nalo zatih gani tak Isu kita go sekali mebi ba. Isu selalu vote oleh Yesus itu.
Bo lampanga bo isu fo dua lau dingin om juan. Digeri api masih di le turi lebe, digeri mepi cina turi siye. Isu se lau fo dua le, isu mepi ba. โซเชียลโฟโต้เลยยิ่งช่วยดอกมุติเมียพี่บ้างยิ่งเชื่อบ้างอีโซเชียลทั้งโรเลยแต่ยิ่งช่วยดอกมุติยิ่งเชื่อบ้างเอามาดูแลอีที่รู้แต่กินลับปาตูนั่งกันดูแลลับตาอังกับข้างก็เจอเราติดโรเลยรู้ลุ้นจะโรเลยเส้นเราเด้งอันนี้อาจจะไม่แต่ยิ่งช่วยดอกมุติแก่ที่ไปเชื่อสุดแต่กินเป็นเล็กข้ามมาเลยสุดที่เราหวังข้ามมา โอ้โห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 โ
ဆောလုံးလုံးတော့ဘုရားဤဆောထားတော်ဆောခွေကျော်စေဒီကနေ့ယေရှုခရစ်တော်ဤဒီကနေ့ဝိညာဉ်အားဖြင့်တူတည်ခြင်းကိုခံရတော်သူတွေဖြစ်ပါစေယေရှုခရစ်တော်ယေရှုခရစ်တော်ဆောယေရှုခရစ်တော်ဝိညာဉ်အားဖြင့်တူတည်ပါစေ Jesus Christ amigi malga som chewa Yesu Christo nama nai tinu gauchi pe ba de Indo na sual thune na song song Jesus Christ amigi ti top ne ro se Jaro ye tatta the ma apit tya do chi naw ni ne aya a long Yesu Christo nama nai dikani yata Indo na tatta thune na song song Jesus Christ amigi ti top ne ro se dikani jaro ye tatta ko au su ni ne aya a long apit ti a long Jikani Yesus Kristus nama na jikani yesus. Itu na nata tu na ina song song. Jikani cenderu ya poma na jini jikani ausu ni deh yari. Itu na sual tu na ina song song. Jikani api daya ya ausu mu apa? Isu Kristus bagi tito tirose. Yesus Kristus nama romyan na jikani yesus si bare. Sual puan na song song. Api daya ya cina ni ya alok. Tu na ya poma. Avain alok. Isua Kristus bagi ti top di rosé. Yesus Kristus nama romi na yatan sebare. Itu na. Tenu ya tetap ema. Sekarang tu na ina di tolong. Yesus Aramanaga dikani ons masuk na ina ubiade. Suali tu na ina di tolong. Apiade yaga dikani mau suro ubiade. Nada itu na ina di tolong. Naja jiwa di nari ka ons masuk na ina ubiade. Isua Kristus bagi. Yesus Kristus nama romi na. Tu na. Yaku Sarau jini mi khoi chou ro se Ta shi to wingin do ya tu ti chi ku kha ya ba se Sarau jini mi khoi chou ro se Ta shi to wingin do tu ti ba se Sarau jini mi khoi chou ro se Ta shi to wingin do a pi tu ti ba se Suo tu nei na song song ti tom ni se A pi a long ge ge ni ye tan si ba Na na tu nei na song song ti tom ni ro se A na yong a a long do ti le be ge ge ni ye tan si ba I suo la rom chu lo khen ro se Ya de ge nai nga no ti thong ba se
อิสวาลอรัมจุโลแข็งโรเซยาตเกยในงานโนติทาวบาเซอิฮาร์ซาตะซงซงอาเตเตเซยะตอกาวิดนาอาโลปอมาอินาตะซงซงอาเตจารุคันซานิยาเรอนายอกาวิดนาญาปออิสวาลอรัมจุโลแข็งโรเซพะยาตเกยในงานโดเตยอกบาเซลูตังเกเทกินอิสวาทานาวซงคอยโจโรเซซานซากานิชิปยาติ ပြာတကယ်ဝင့်ငင်တော်အတူတင်းချင်းကိုခံရပါစေ။နတ်တထုနေသောဆုံးဆုံးဤတက်စာအဖာအလုံးတော်ပရောဆက်။ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အောက်ဆုံးနေတဲ့နာကျင်ချင်းနေအဲ့ဒီအရာအားလုံးဒီကနေ့ယေရှုခရစ်တော်နာမ၌ဖေရှားပါတယ်။ဆွာထုနေသောဆုံးဆုံးအဖာအလုံးတော်ဖေကရောဆက်။ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့အပြစ်တရားရဲ့အောက်ဆုံးတဲ့အရာအားလုံးအပေါ်မှာလည်းပဲဒီကနေ့အောက်အဲ့ဒီအောက်ဆုံးချင်းကနေပြီးတော့မှလွတ်မ
Siva. Sual thule na to prose. Apie te yahaye osu mule yatan Siva. Isuat harawin koi cerose. Yesu Kristo ya wingin do apie te gu tuti basi. Isuat Krista mingin patien thildi thena lo thengrose. Yesu Kristo na manu mian na piyad ki I cima don na mile kanate apu mate ya basi. Tu na Isuat mingin lo sale nangse. Yesu Kristo na manu mian na lo mian do tu pi basi. Ithildi Isuat zong zong si Isuat na ngai damse. Jenaruh pembiri api cuci di alam utak Yesu Kristo gakul pibi pide. Itil di soal zong zong si son angai damce. Jenaruh pembiri api cuci alam utak Yesu Kristo gakul pibi pide. Cuma je Yesu wangi pati man som cerose. Yesu Kristo jauh piad ke kau cipi basi. Tunakan. Iku cima. Pati itil di mana cang tuin oma. Payat ki achima don na mai lekhna ku khan sa ya do tu ri shi de achunga le pona pon yang di athe ma to lako apie ma to lako nat na na ya helai pun local di gani ana yoga khan sa pi ro ma di ni ya ku yauk la de tu ri the ma I tak san nat na om chen de khan sa ni ya de yoga vedana I tak san nat na om chen kha han dap te le han chik te le de khan na ma phit ni de ana yoga vedana ko di gani te san chi ba te na chin ni de aya bo ma di gani le ko san chi ba tu thi chi ba I mit te beng te tak sa khoi lai po na lai le thalo lai om chen kha lo chik te le di gani te na le phit nai ne myet si le phit nai ne di gani tacha do ya le phit nai ne a di aya ko tin le ne tu thi ba I tak sa pok lai te thalo le dik lo lai kha lo chik te le jano ro khan na di gani na chin ni de aya di a di aya po ma di gani le ne di gani tu thi ba A ding kelo wa chusong song sing a polo in sekolo le. Digani chenoru maten yen ni re turi mo hope ne. Digani chenoru thai ni re turi le chenoru mimi gugu mimi dilo ne ne tu thi ba. In na lai kalo mem lo in sekula. Chenoru na chin ni re ya shi di dala chenoru mimi gugu mimi san se chi ba. Patian thil ti na chang tu ino ma. Payat ki ye chi ma don na mai le kana gu khan sa ni ya do turi shi de. I tak san na lai om to lo vi o ma. Digani chenoru ana yoga pyaukin dware turi shi de adiglo le athalo la yom to lo yoma digani chenoru na chin ni de aya ri digani pyauk dware sutiyang chu iban dingla man pharte le adelo lu chenoru athe ma shi de sun jisu pyu ye digani nya be le ko apo ma jisu pyauk pa ana lai le adiglo la yom to lo winom digani chenoru pyauk dware su re tu chenoru shi de so yin a che thar sa lai de ana lai de athalo lai de om to lo om Jenaruh laut saya ada kekeh le ayah ni, jenaruh asim biran ni ayah ibat aku mau mesir do busur le turi. Iban tinggal laut perde le. Yesus piu piu jenaruh nyale ko, thaupi ba. Kamu tenang si iban tinggal laut perde. Jenaruh mintu ini pusat tu, jenaruh. Pon abis pon di rosen. Kamu tenang si iban tinggal laut perde laut perde ni. Le thaupi ba. Amat ke jenaruh tetapi aku ini doa le turi sih le sun jenaruh Yesus piu piu nyabel le kulle thaupi ba. Analah om tolo yoma. Digani chenoru anna chin chin mashi do le tu ri chenoru the ma shi de iban dingam lo phar te le chenoru let nya ba le ko jisu pyu pyu lo ma le thau pe ba pathian thil ti the na chang in omani phaya ta ki ji ma do no mai lekhana ko khan sa ya do tu shi de po na mi te ka mu phalo wa duty te khan ban phar no mani chuan kong ka bula miron khil lo nia digani chenoru api ma le be digani let thau ne tu shi kaung shi nai ne a the ka ni ma mi ya de twa chaung mulo shi de so yin a sa ri ka ni pi lo ma chenoru ko a ti pe ba
tống tô สุดท้ายนี่ได้ใช่มาพิจารณาที่ยึดลูกเด็กสุนทรจันทร์ตุยอะไรเฮ้ยตาที่มาจันทร์เราเรียนยีกูกาจันทุ่มเวลามุ่งในที่ตัวเราวะ Tong nhà lâu thì cái này em mà biểu này nó bụp Em thích cái này Em thì là yoga lâu thì cái này biểu kiến tỏa bị biết đấy Hallelujah Amen Và thì anh thiếu thì sẽ là chẳng tốt đâu mà này Bây giờ thì cái chim mà tốt nên mấy lần khả năng cũng khán xa ra đó tôi đi xí đấy Các trong trái sắc lệ đón châu đi Sẽ biểu mà cho nó sụp đọc bị chim mà đi đấy In tắc sân đất nó rong rong chú Cho nó rú Khá nà mà cho nó rú Khá xa ni yá đi anh nà yoga á lô Yêu Chris ta bị thú gặp bè Yêu Chúa Chris đó yên nà mà rộm yên nà chú ý chó bà đi Nát nà thú này nó rong rong xin tắc xa Tú nà lâu tổ phích lọ xe Đi gà ni anh nà yoga ô sụ chìa yá thế gà ni bí đô mà Đi gà ni yết chan xì bà Yêu Chris ta bị đâm nà lâu thêng lọ xe Yêu Chúa Chris đó yên nà mà rộm yên nà Đi gà ni chá mà chín In lưu ta gà in kê thích in In nà lai rong rong à chuẩn đâm nà lâu thêng lọ xe Đi gà ni sàn xa gà ni chì phía Đi gà ni xì rì tìm nhá tô nà yoga á lâu tê tà phèo kín bà xì In chết thầy lâu lại bởi Yêu Chúa bị kín lâu chết thầy lọ xe Cho nó rộm lâu xa này nè Ây à rùi lê bè Yêu Chúa Chris đó nà mà nà lâu xa này mà xì Bà thiên thiếu thì thế nên tạc xa lâu thêng lọ xe Phải át kì yê chì mà tô nà mê lê khả nà đi tên đô thế mà đi gà ni tê yêu bà xì Nalai ni lo kala nalai om tolo inom leya. Digari chanoro na chin ni de. Digari pyao twa de tur shi de. Analai om tolo khai pan ting lam lo phar le de le. Digari chanoro ana ma shi do bu su de tur shi chanoro set le pi do ma nya bel le ko let thaw pi ba. I pan ting lam lo phar ro. Nya bel le ko chi su pi pi do ma let thaw pi ba. Analai om tolo khai no ma. Aman tak kebe, cenderung mana yoga wujud nama siro busur itu, di kiri leh tau pula. I taksa kah, i mitte, i pengte, i taksa kalau dapurole. Di kiri cenderung kanda sayi pain tak kuku pinai ne, namnya si cenderung sayi pain tak kuku pinai ne. Pecian til di tenan lo cang tu ino mani. Payah tak kiri cima tu nama lek nak aku kan saya de turisi de. I taksa, cenderung ya kanda tema. Hallelujah, Amen. Amen. Allah Omani. Jenaru tema si de. Yesus begin. Yesus yang nama romyan nai. Yesus oleh. Akai sana. Encik ya anak tochin. Rai tak to. Amin akai sana su. Rai tak na tochu Yesus. Jika ni jenaru ya pastor kro. Jika ni ni pau miasa tu kan saya de. Di cerau naji mana cerau nane muka ni biru ma, aku cecah sudah lo, di kini tetap jauh kian tua bare. Insafai dan akan tungtai. Alu tu eh, sudah pihin mana? Isu apa yang lalpan malsom seurose? Yesus Kristus nama na pihat kita itu ku alu ku kau cipi pasi. Isu tu sani na yang info ta in tanah wangin. Yesus ku di kini nyama, cenderu mepi de, cenderu yue cere dua cang. Amasi indo na lal lo ni se. Tu payah di jenore teta tema di gani payah pi pasi. Iswa til di tensi indo na lo lang tin lo se. Yesu ye piu nain do na mele kana jenore opo mate yau pasi. Iswa jen tien sili nom pui jau lo se. Payah di gani atu shibiro ma atu jenore ne tu ti shi pasi. Swa tu ne na zong zong ti top ni se. Apie te ya ya osu chi ya alo di gani yetan si ba. Ama cuci itu na lalu ni rosé. Tu payah tali cenderu ya tetap tema bayin pibasé. Ni di disuasun lalat tali tangsiang ceh. Ni asin dai tu Yesus Kristus go bayin ini cenderu yuce ba. Itan cung cung masuk lalat ni sel tu nani.
Then you chair at Chinkala Palo to Payadi, Jerodu, Payan, Pine Uma Pide. You saw me in Malgaso, Macho. You should read on Namana to go Gauji Pide. Lalpa long took and soya. Guru, Jerodu, Jizuro, Chimo Mare. Soon, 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 so you saw his timing and deal at. You should read on Namana, Namana, Mena Sutang Bare. Amen. You're too long. Jizu people can only time people. Noktuzana, Hela him program, Omle Dona. Manepianya Malebe Diniama Genodo, as is in Sele, Piroma Shiuma Pite. Can program he, Zanhi Alomani. Genodu, as is in the Nanya Genodo, Sepiroma Pulo Uma Pite. Isua Pese to Pian de local Zeltea. Yeshu Gridogu, Genodo, Dajini Gine Turi, Yeshu Gridogu, Genodi Gine Turi, Alomi Dumasu Genodinia Malalu Yabare. Do the Hela Omsong Zonghian, me Patum Chow. Diniamashire, Turi Alo Teyago, Tong Yau Sijanoro Kola Nai Ao, Juzabiba.